Samuel le khabu pahnih na bung somni le pakhat na sola thla te an ti hlum tin Davida lam lain akum zon kum thum tram atla a tin Davida chuan lalpa chu arona tin lalpa chuan sola le achung te thisen chhuah tu te wang ani Gibeon mi te athat mai si a ati a tin lal chuan Gibeon mi te chu akova Gibeon mi te chu Israel thla te an nilova amor mi la chun te kha an ni zoka Israel thla te chuan an laka chia an lo cham to a sola chuan Israel thla te le Judah thla te ta na thahnem angai awangin tha atum thin mai ani Davida chuan Gibeon mi te hnen ah chuan enge ka ti sakang cheu lalpa ro chumal in som theinan eng anga in rem na nge ka siamang ati a tin Gibeon mi te chuan hnen ah sola le chung te nen kan chung thu ah hian tangkaro le rangkachak lam thu ani lova Israel zinga hian mi ti lum theina kan nei heklo an ti a tin ni chuan in soi anga piang chu ka ti sakang cheu ati a tin lal hnen ah chuan mi ti boral tu le Israel ram chunga reng reng om lova ti boral tura mi phiar tu chu afapa pasari te min pela lalpa mi ruat sola omna gibia khu a chuan lalpa ma a kan khai lumange an ti a tin lal chuan pe ang miang ati a nima sela lal chuan lalpa hnen Davida le sola fapa Jonathan kara an pahnia kara chhecham na awangin sola fapa Jonathan fapa Mephibosheth chu ahuma lal chuan ai fanu rispin sola fapa pahnih ashin sak armonia le Mephibosheth ero chu hruaya tin Meholat mi Barzillai fapa Adriela sola fanu Mikalin fapa panga ashin sak tenen tin Gibeon mi te kuta chuan a hlana tin an ni chuan lalpa hma atlanga an khai hluma ti chuan an pasari chuan hun khata an thiza a bu seng hun barley seng trantir lai velin an ti hlumani tin ai fanu rispi chuan sai puan ala a bu seng tir ata van atanga ro in aron nan thlenga a om nan lungpui chunga a in zara an chunga chhuna chungleng sava te fuk le zanram sa te ompo a phal lova tin ai fanu sola menu rispi thil ti chu Davida an shrila tin Davida chu akala Philistia mi ten Gilboa a sola an tha nia Philistia mi ten Betsan muan laya an khai rutu Jabes Gilead mi te hne ta sola ru le afapa Jonathan ru te chu ala a chuta sola ru te le afapa Jonathan ru te chu ala chhawa ti chuan an khaya te ru chu an la khoma tin sola ru te le afapa Jonathan ru te chu Benjamin rama zela khua a apa kisa thana an phuma ti chuan lal thupek ang zelin an ti a tin chu mi hnuah chuan chu mi ram chunga chuan pathian alung oi ta a Philistia million te nena in be tin Philistia mi te chuan Israel mi te chu an do le a Davida chu mi te nen an chuka Philistia mi te chu an zubeya tin Davida chu a chaw ta hle maya tin isbi benoba million fapa te zinga mi a fei ri lamdar sekel zathum ngun ham thar pai chuan Davida chu tha atuma nima sela zerui fapa abisai nan chana Philistia mi chu abeya athatta a tin Davida mi te chuan Israel te khon var iti mi lo nan in do turin kan hnen a chuak ve to ho lowang ti in laka chia an chama tin heti hi ani a chu mi hnuwa chuan Philistia mi te nen gop khua a in do na a om le a chuti chuan Husat mi Sibekai chuan million fapa te zinga mi safa athata tin Philistia mi te nen gop khua a anin do le a tin Bethlehem mi Jare Oregima fapa Elhananan git mi Goliath ha athata a fei ngul chu them kol ang ani tin gat khuwa in do na a om le achuta chuan mi sang tak mai akut le lama jung tang paruk akele lam le lama jung tang paruk avaya somni le pali nei hi a oma ani po million laka piang ani tin Israel mi te chu avachova Davida unaw Simei fapa Jonathan chuan alo thata tin chung pali te chu gat khuwa million laka piang an ni a chung chu Davida le ami te kota an thi a Samuel le khabu pahnih na bung somni le pahnih na Davida hne na hla tin Davida chuan hmel ma zong kurata le sola kurata lalpan achan chu ani chuan he hla thu hi lalpa hne na asoya ti chuan ani chuan lalpa chu kalung pui le ka kul pui le mi chani him tu ani a kata nge ani
kalung pui pathian ama chu ka ringang ka pho le ka chandam na ki ka kulbing sang le ka in hum him na ani ka chandam tu nangin pong nor na lakata mi chandam thri na faklak lalpa chu ka kovanga chu ti chuan mi do tu te laka chandamin ka omang ina phone chuan min hual ve la pathian ngai sak lo na tuilian chuan mi ti hlava se or hrui hrual te chuan mi phuar ve la thina thang te chuan mi oka kamang anin lalpa chu ka ko thina ani ka pathian chu ka au thin ani chuan a biak in atang chuan ka ong a hria a tin ka au thawm chu a benga a lut ta a chu vele lei hi a nginga a khur ta a thin ur awangin van in nga na te lamin a khurin a nging ta a hnar atang chuan mei khu a chhota ngut nguta aka a chuak mei chuan a kang ta hlu hlu a chu chuan mei hol po a ti al ta dur dura tin ani chuan van te po ate kuna a chuk ta a ke hnuaya te chuan thim chha mup hi a awma cherup chunga a chuang a thawk ta ani thi thla te chuan an hmu a tin thim chu ama hual vel na buk te a siama tuite vana chhum chha mup te chu fork khawmin ama a en na awang chuan meiling te chu a ala lalpa chu vana khian alo ri dur dura chungnung bera chuan a o a chu a tin thal te chu a kap chhuak ka an ni ho chu a ti dara kol te a phet tira a ti boy ta noi hloma chu vele lalpa zil hauna awanga a hnara tho chhuakin a chem vak awang chuan leilung nga chan te chu ti lanin a om ta a ani chuan chunglam atangin aron bana mi chela tuitam takata mi hnuk chhuaka mi deuh tu chak tak laka chuan mi chan hima mi hotu te laka po ke tan chuan an chak lutuk si a an ni chuan kan van duai ni chuan mi beya ni ma selalal pa chu ka in nga na berani ani chuan mun thol taka mi hruai chuaka ka chung alom awangin mi chan him ta ani lalpa chuan ka fel zia ang zelin ka chunga ati a ka kutte ati thiang hlim zia ang nge in mi rulani lalpa kong tu chu ka zo a ka pathian hne na ta chu sual takin ka kalbo ngai si lova aro rel na zong chu ka ma a thina a thuruat te la chu ka hoisan ngai si lova ama laka chuan sel bo ka ni boka ka khola una ta ka in thiar fil him thina chu wangin lalpa chuan ka fel zia ang zelin mi lo rul ta a amit mua ka thiang hlim zia ang zelin mi khongai thei tak laka chuan khongai thei takin a in tilanga nga mi thafam kim laka chuan thafam kimin I in tilanga nga mi thiang hlim laka chuan thiang hlimin I in tilanga nga tin mi lulul laka chuan lululin I in tilangang hreom tuar mi te chu I chandamanga mi chapo te ero chu I ti tlawm theinan an chunga imit a furenga o lalpa ka khon var in si a lalpa chuan ka thim na hi ati engang nangma tran puin aral ka bo si a ka pathian tran pui bokin kul ka zuan khumani pathian zong akong chu athafam kima lalpa thu chu fia ani to ama ring tu zong ta tan chuan ani chu pho ani lalpa lo chu tunge pathian omni kan pathian lo chu tunge lungpui omni pathian chu ka kulpui nget takani a ka kong ati thafam kim thin ka ke te chu zup pui ke angena siama ka mun sa nga te mi om tir thin ka kut te hiral kap turin zir tir thina chu ti chuan ka ban te hian dar thalngul akwai zo hiala nangin I chandam na pho chumi pe boka in ngai tlom na in siam lian ta ka hnuaya ka ke pen na chu iti zawa te chuan ka ke te hi atleng lo mi do tu te chu ka pha a ka ti boral de ra anom ma lo chuan ka kir hek lo an thole theilo na turin ka ti boral de ra ka sat choka ani ka ke hnuaya an tuta a nangin in beina tan chuan sakna in ka ta ya mi hreng si a miron be tu te chu ka hnuaya I tu dol ta a mi hotu te chu ka ti boral theina turin nangin mi do tu te chu mi hnu chonin I om tir ta boka an hoi vela ni ma sela chandam tu tur tu ma an om lova lalpa nge chu an han ena ni ma sela chang si lo chu ve le vai vut ang main ka vasom depa kotlai chir diak ang main ka ti phera ka the dar veka nangin kami te sual na ka po mi chan him ta a nam tin lu ni turin mi vong tha a ka hriat ngai lo nam chuan ka rong an bol to ang nam dang te chu ka hne na an in pe anga ka chan chin an hriat vele ka thu an zawmang nam dang te chu an chuwa yang an kul bing ata te chu khur chungin an lo chuwa kang lalpa chu anu renge kalung pui chu fakin om selami chandam na lung pui pathian choi moin om ro se
Phuba milak saktu le nam tin kan huaya tudol tu pathian ngei chu ani midau tu telakata milet chuaka ani nangin mi beitu te chung lama chun me choi ka nga min rong lakata chu mi chan him thina chu wangin olalpa nam tin jing a chon lom thu ka hrilang chia iming fakin ka zai bokang ani chuan chan dam ro pui tak alal apethina Ashiak thi chunga Davida le athla te chunge ya chuan kumkhu inangil le izia alanti rang ati a Samuel le khabu pahni na bung samni le pathum na Davida thunu nung heng hi Davida thu soi nu nung berani Josiah fapa Davida sang taka choi sana Jacob pathian riak thi a Israel te hla moi tak phua tu chen soya lalpa tharau chon keima mi mangin asoya athu chuka le a oma Israel te pathian chon asoya Israel te lungpui chuan mi chunga fel takaro rel thi na chu pathian tri chunga ro rel thi na chu ni alo chua chhum om ho lo jing eng ang hi ani anga ro sur nuwa kholo thianga le lo bet chor nau dep ang hi ani ang kan chung kwa chu pathian hne mi ani lom ni chatuan thu thung chu ka hne na athunga engkim fel le tinget latin ka chan dam na kim le du thu sam kim a chor chhu tir long mo mi suak sual te ro chu an za in a nola nol bo mi ling ang an ni anga kutalak mi an ni silo a khoi tu tur chuan thir le fengul roi jok tur ani a ti chuan an hmuna halral vek an ni ang ti in mi bia a ati a Davida sipai ming thang te heng hi Davida sipai huai sen ming te chu ani takemon mi Jose Basebetha chu sipai ho tu te jing ho tu berani a ani chu tum khatami zaria thattu esnit mi adinowa anti bokha ani tina duttu chu a ho mi dodova fapa Eliezer ani a chu mi chu Philistia mi te indo tura an pun khoma an chova Israel mi te an kalbo vek lai Davida hene sipai huai sen pathum te jinga pakhat kha ani ani chu athova Philistia mi te chu akut akhama akhandai po thla theilo hial khopin athata chu mini chon lalpan na satakina ngam saka tin mi pui te chu hnunga aralak thil latur ngotin an lokir le a tin chu mi dot tu chu harar mi agia fapa sama ani a tin dailua omchuk na hmuna Philistia mi te chu lak tumin anin fok khoma tin mi pui te chon Philistia mi te chu an tlan siat sanani ma sela ani chu chu mi hmuna chon adinga aveng tlata Philistia mi te chu athata tin lalpan na sat takin angam saka tin sipai huai huai somthum zinga pathum te chu an chuka bu senglai takin Davida hne na adulam puka an kala tin Philistia sipai ho chuan Rephaim kona tan mun an khuara tin chuti lai chon Davida chu kulbinga a oma chuti lai bok chuan Philistia sipai ho chu Bethlehema an oma tin Davida chuan tui achak em maya Bethlehema tui chun chu tui kulkong khar kianga mi kha in turami han pe omte sela o ati a chuti chon sipai huai sen pathum te chuan Philistia sipai ho chu an ton tlanga kulkong khar kianga mi Bethlehema tui chun chu tui chu an wachoya an kenga Davida hne na an kalpuya nima sela alo indu lova lalpa tan abun chuak ta zoka o lalpa hei kati lo tur zia mai chu thi huama kalti sen chu ka indonem ni ati a chuti chuan a indu talova chung thil te chu sipai huai sen pathum te chuan an ti ani Zerui fapa Joaba unaw Abisai chuan pathum jing ho tu berani a afein mi jathum abeya athata pathum te jing a chon hming that a hlo a pathum te jing a chon choi moi tlak ber an lom ni chu wangin an ho tu atan an siam ani ma sala chung nu ber pathum jing a chiar tel akai lo tin kep zel mi huai fapa Jehoiada fapa Benaya thilna satak ti tu chuan Moab mi huai sen Ariel fapa te pahnih athata tina zuk chuka vurtla khun lain khwarkhuru ma sakei baknai azuk that boka tin Aigupta mi milian tak athata Aigupta mi chuan fei akengani ma sela benai chuan tiang kengin azuk pana Aigupta mi fei ken chu achu saka ama fei chuan chun hnum ta a Jehoiada fapa benai chuan chu tiang thil chu ati awangin sipai huai sen pathum te jinga chuan hming that a hlo a mi somthum te ai chon choi moi tlak ani a nima sala chungnu ber pathum te zinga chiar te la kai lo tin Davida chon ma aveng tu ho tu atan ada a
Joaba unaw asahela chu somthum zinga pakhat ani a Bethlehem khua mi Dodova fapa El Hanana te Harot mi Samate Harot mi Elikate Pal mi Heleza te ko mi Ikesa fapa Ira te Anathot mi Abiezer te Husat mi Mebunai te Aho mi Zalmona te Netofat mi Maharai te Netofat mi Bana fapa Heleba te Benjamin tha gibia khua mi Ribaya fapa Ithaya te Pirathon mi Benaya te Gaasa lui te mi Hidaya te Arbat mi Abi Albona te Bahurim mi Asma Vetha te Salbon mi Eliaba te Jasena fapa te Zinga Jonathan te Harar mi Samate Harar mi Sarara fapa Ahiema te Maakat mi Ahasbaya fapa Eliphelet te Gilon mi Ahithofela fapa Eliama te Carmel mi Hezraya te Arbit mi Paaraya te Zoba khua mi Nathana fapa Igala te Gat mi Bania te Zerui fapa Joaba ral thuam keng tu Amon mi Zelekate Berot mi Naharaya te It mi Ira te It mi Gareba te Hit mi Uria te anni an za chon somthum le pasari anni Samuel le khabu pahni na bung somni le pali na Davidan Israel le Judah te chiar pui anei tin lalpa thin orna chu Israel te chunga alo thok le ta thuta kalla Israel mi le Judah mi te chiar vek ro ti in Davida chu an poi khoi turin achok thova tin lal chuna hena om sipai ho tu Joaba hena chuan Israel namzong zong zinga hian dan atanga Beerseba thlengin wak vela mi engzat nge anni ka hria theinan chiar vek ro u ati a tin Joaba chon lal hena lalpa ipathian chon mi pui te pungin engzat tam po ale eza po lalpa ka pu hian moman ro se nima sela lalpa ka pu chuan chu chu inga nge mo hria ta chak le ati a nima sela lal thu chuan Joaba le sipai ho tu te chu ne ta a ti chuan Joaba le sipai ho tu te chu Israel mi te chiar tu chuan lal hena ta chu an chuak ta a tin Jordan ral an vakaya tin gat ruam lai tak ding lama kho om aror a chon jazer thlengin om mun an khuara tin Gilead ram le ta tim hotsi ram an thlenga tin Danjan an thlenga Zidon panin an kala tin tura kul te an vathenga tin hif hole kanan mi te khuwa zong zong an thlenga tin Judai chimlam Beerseba a an kala chudi chon ram zong zong an fan chuan hu chuan thakwal ni som ni rala Jerusalem an lo ho a tin Joaba chun mihring zat chin chulal ape a tin Israel rama chun khandai keng mi huai sen nuai riat an oma tin Judami chun nuai nga an oma tin mihring a han siar zo chun Davida thin lung chu an ta hle maya tin Davida chuan lalpa hnena kathil tia hian na satakin kalau sual ta ani nima selatuna hian olalpa ichi hlo kholo na hida bo turin ka nge na cha thak takin kalau ta ani e ati a tin zinga Davida an tho chuan Davida zol nei gada hnen lalpa thu alo thlenga kalla Davida hnen lalpan heti hian ati thil kong thum karuat sakchia ichunga kati turin pakhat thlang ro ati e ti in Sibijun gada chu Davida hnen akala ashrila hnen irama hian kum sari tram ichunga alo tlak nge email ma a an chung che a thathum lo tlan bo ri nge iramani thum hri lo len mitir tu eng angin nge ka chan don in ngai tu alami shil ro khai ati a tin Davida chun gada hnena kamang a ang hle mai nalpa kuta tlulut phot maila azza ngai na chona sa hle si a mishing kuta chon mi tluk lu tirlul suang che ati a chili chon lalpa chon Israel mi te chunga chon zing atangin hun ruat ang thleng chon hri alain tir te chon mi pui zinga mi chudan atangin Beerseba thlengin mi sing sari an thi a tin vantir kovin ti chatura Jerusalem lama akut ahan lekchon lalpan thil thalauti atum chu lam le ta mi te boral tu vantir ko hena chuan atok to e ikut lek to su ati a tin lalpa vantir ko chu Jebus mi aron na shui bula chuna oma tin Davidan mitilum tu vantir ko ahmu chuan lalpa abi a ngai te kalo sual ta a diklo takin thil kalo te ta ani ma se heng beram te hian engthil nge anti ikut chuan kema le kapa chung te mi khoi jok ro se o ati a tin chu mini chuan gada chu Davida hnena akala hnena chhola Jebus mi aro na shria lalpa tan mai cham han siam ro ati a tin Davida chu lalpan thu apek anga gadan ashil ang chuan a chhota a tin aro na chu a han hoya alam panalal le a ho te local chu a mu a
ti chuan aron chu chuak a hmai lei si in lal ma a chuan a bok khupa tin aron chuan eng wangin nge lalpa ka pu chu a chhial hlawh hnen a lo kal le ati a tin Davida chuan mipui te la ka hri a kian theihna tura lalpa tan mai cham siam nana i hrui lei turin ati a tin aron chuan Davida hnen a lalpa ka pu chuan om ati chu la sela hlanang hniang ente hal rala hlan tan bawng pa te chu a oma tin thing atan hrui man rua te le se bawng thuam na te chu a oma olalpa heng zong hi aron chuan lal a pe veke ati a tin aron chuan lal hnen a lalpa i pathian chuan lo chang se ro se ati a tin lal chuan aron hnen a nilove a man nein a lei ngein ka lei sak zo kang che engma in seng so lovin lalpa ka pathian hnen a halral thil hlan te ka hlan top lawang ati a chiti chuan Davida chuan hrui le se bawng pa te chu tangka sekel som nga in lei ta a tin Davidan chuta chuan lalpa tan mai cham a siama halral thil hlan te le remna thil hlan te a hlana chiti chuan lalpa chuan ram chunga chuan lung oya Israel ramata hri chu a kian ta a